E tusa mea tonu na tutupo lo tusia le tusia mamona o stasi malmau ya Yesu Keriso. La mana, le muelu, o te mana o tau talati a o lua whanau. O watali ma o awhawhine. E le mawhai on o walui foi lo tunga mau. Pangana ai ua utu atu sa whamnianga. O te loa a whaitau te o lai lea lai te tau o nau tau wolai. O le atau leo ese ai lava. O le mea lea ona o lau whamnianga. O le alea tu ina ai o tau ele li lea tua i au tau whano. O le mea lea. O le alo whai o ia ia te o tau. Ma o tau whanau e whawawau. O le ale whao matiaina atua oi. Ile i unga. O le amanuia au whanau.